Við erum með tvö og stutt og tvö ára gera artikall, kennslega. Já, þetta eru svaðalegir eftirársleðar. Nei, þetta eru ekki eftirársleðar, þetta eru glænýr úr kassanum. Allt glænýtt. Það er svona eitthvað sem sikkur við líður. Allt klárt. Jó. Ég er ekkert að búa rýni. Það er ekki putti á mér. Ömurlegt að kaupa frá mótæðislega. Voru þeir bara að ljúga? Ljúga og ekki ljúga? Sæli. Sérðu þetta? Er hann komið cornering kit? Já. Það er að hlusta á færibandaspjaldið þessi. Hann hlustar á sjálfan sig sko. Þetta var mod nummer 1, 2 og 3. Já, þetta. Og svo er hann komin hérna líka. Hún er þetta roxið í maður. Maður sér það að maðurinn auglýsir ekki óþarfa. Nei. Hann notar það sem hann auglýsir þessi. Ég verð nú eiginlega viðkynna þetta nú aðeins fagmælega að setja á heldur hann á þér. Ha. Aha. Það sést að Bergsveit skrópaði ekki föndrinu í grunnskóla. Og hann ber þess merki og góðs af. Ég er upptekinn að skrifa þetta í sögubækunar. Þú ert media. Ég er í media crew. Það eru geggjað. Vantar eitthvað pinn? Já. Við erum að bíða þessar hausnum. Og hátt að koma í dag, ef við komum ekki úrkun. Þá þurfum við að hlaup. Hvaða karbítur er þetta fersu? Vá. Studboy. Studboy Black Ed Edition. Black Ed Edition? AMG. Brabus, tjúnaður. Brabus, þetta er, hérna höfum nýja artikall Brabus. Turbo breyttur út í Germany. Svona er maður að stofna og horfir eftir skífinu, sko. Þú ferð þessi skífi fyrir. Gott við þess að skætti, sko. Hvernig startið? Hvað er með startið? Startið? Já. Fyrir ekki bara sínir, hún frelstu það? Lóðum við það til. Já. Hér er verið að henda inn fyrir Mývats kóðan. Já. Það er sér kóði vélatölvuna fyrir hverja braut. Það er búist við að verði hérna rétt undir, rétt yfir krossmarki hann eða. Það er aðeins að aðeins að... En er ekki hægt að formata í vélatölvuna að hún... Er ekki hægt að formata í vélatölvuna að hún sé sko stilt við veðurspána? Jú, ég get líka haft hann sko, hann er náttúrulega með súröfnis og loftskynjara. Já. Þannig að hann getur kalibrætt að segja eftir loftskynjara. Það koma því inn núna og... Og vindstigum í millibörum. Það er þess að fýtja kveikjunni, sko. Já. Það er eitthvað sem að... Þetta er leynitrix. Steðið spesial. Það er snöggt fyrir ráskunni. En hvað ertu að gera núna? Tölulösa þá. Standset hjá. Og það er bara gert í gegnum tölvu. Það sem að þetta er nýtt. En ekki nota eins og eina lauga eða ykkur. Jæja, Bjarki græðast leiðan að seinast. Heldur betur. Það er verið að standsetja 22 græðirnar. Það er maður að koma slag í inngjöðina. Loka fínisýringar. Loka fínisýringar, það þarf alltaf að vera klárt fyrir helgina. Já, við pröfum þetta morgun. Já, allt frá fyrir morgundaginn eins og það er, já. Svo fyrir morgundaginn er að græða fyrir helgina. Og bullandi bjartsýni? Ekkert, nema bjartsýni. Ekki neitt.
fyrir bara gleði. Þetta séu það á áfasta brosinu mínu. Það bara búið að ræsa út alið. Já, já. Það þannig. Ég vilja bara losa hægri. Snerti. Með skinnuna? Hún er undir. Það ekki í, sko. Fyrsti bensínslurkurinn og nýja sleðan. Á Dumbo. Á Dumbo. Heldur að drengur. Og svo þetta í gangi. Hvernig fór æfingar þetta? Bara mjög gott. Ég bara virkilega hrifinn af þessu sleða og hann tengdist honum vel og fjaraði vel og... Allt gott? Já, ég það. Klár í morgundaginn? Það leggja þessu fíla að steka. Ég það er bara kröppið og hættur að kenna. Ég það bara að keyra strókar. Það eitthvað að keyra þessu liði. Það að keyra þessum göttum, það enginn af þessum meira próf og hvað þá keyra upp úr. Góðan daginn hér. Góðan dag. Hvað segir þið? Hvernig var fyrsti sleðin? Dagurinn? Fyrsti dagurinn á nýjum sleða? Draumur einn? Hann lofar mjög góð, ég get sagt það. Ég sé það á brosinu þinni. Já, hann lofa mjög góðið og við erum virkilega spenntið fyrir þessu. Og bara peppar í morgun daginn. Heldur betur. Það verður hluti strökkurinn að finna eitthvað sett upp á demparana. En við finnum hvort því. Alltaf hægt að panta öli, samtæði kallinn minn. Þú borgar. Hei. Þetta ekki flókið. Þetta ekki vandamál. Þetta ves. Við erum tíma að leiði sem. Svo er tússinn hérna. Fint. Fint. Bingo. Myndir þetta að blanda bensín eða? Þetta er svartu brúsi, blandaður hann einhver tvisvar? Eða þrisvar? Hann er þrí blandaður.